Дуттар, әкият тыңларға йыйылдығыҙмы? Бик шәп. Ярай, улайһа уңайлыраҡ ултырығыҙ. Данил, Әҙилә, Алмас, Азат. Әйҙәгеҙ, килегеҙ, йүгерегеҙ минең янға. Ягеҙ әле. Әйҙә ултырышығыҙ, Сәйет был яҡҡа ултыр, яраймы? Кил, Азат, миңә яҡыныраҡ кил. Азат, һиңә нисә йәш тулды әле ул? 3 йәш ҙур үҫеп килгәнегеҙ, әйбет. Әйҙәгеҙ, беҙҙе ҡарап ултырған дуҫтарыбыҙ менән күрешәйек әле. Әйҙәгеҙ. Һаумыһығыҙ. Афариндар. Әҙилә, Данил, Сәйет, Азат, әкиәт тыңларға яратаһығыҙмы? Әйҙәгеҙ, мин һеҙгә бөгөн Ҡамыр батыр тураһында әкиәт һөйләйем, яраймы? Борон заманда йәшәгән ди бер әбей менән бер бабай. Бабай көндә балыҡ тоторға йөрөгән икән. Шуның менән көн күргәндәр. Юҡты юҡҡа иҫәпләп, барын барға иҫәпләп, шулай йәшәй биргәндәр икән. Тик уларҙың менә һеҙҙең кеүек шәп, бәләкәс кенә улдары булмаған, балалары булмаған. Шуның өсөн бабай менән әбейҙең эсе ныҡ бошҡан, ныҡ ҡайғырғандар улар. Бер көндө бабай балыҡ тотоп алайым әле тип диңгеҙ буйына киткән. Барған, диңгеҙгә үҙенең ауын ырғытҡан, ауын китереп сығарһа, ҡараһа, унда ошолай ғына бер матур балыҡ ята икән. Балыҡтың тәңкәләре көмөштән дә алтындан, гәүһәрҙән дә яҡуттан икән. Күҙҙең яуын алып торалар, ти. Балыҡты бабай усына алған да оҙаҡ итеп ҡарап торған. Был балыҡты ашап тамаҡ туймаҫ, кире диңгеҙгә ебәрәйем мин уны тип уйлаған ғына икән. Балыҡ телгә килгән, ти. Балыҡ әйткән: «Бабай, мине өйөңә алып ҡайт», тигән. Кем беҙҙең балыҡ була? Мә, Данил, һин була. Бабай, мине өйөңә алып ҡайт. Тап шулай итеп әйткән. Бабай, мине диңгеҙгә ебәрмә, өйөңә алып ҡайт. Итемде улдарыңа ашат, ә һөйәгеңде эттәреңә ашат, тип әйткән. Бабай аптырап ҡалған. Уның бит өйҙә улдары юҡ, тип уйлай ул. Ҡарап торған да, балыҡ әйткәнсә эшләгән. Балыҡты үҙенең өйөнә алып ҡайтып киткән. Өйөнә кереп, тупһа аша атлап та өлгөрмәгән, әбейе 2 малай күтәреп, йүгереп ҡаршыһына сыҡҡан. «Бабай, беҙҙең 2 улыбыҙ бар», тип ҡыуанған ул. Шулай тигәс, бабай бөтөнләй аптырап ҡалған. Шунан әбей ул диңгеҙ буйына балыҡ тоторға киткәс, нимәләр булғанын яңынан һөйләп биргән. Һин балыҡҡа сығып китеүең менән, ҡамыр баҫтым да 2 малай яһап, һандыҡ төбөнә һалып ҡуйҙым, ти. Үҙем ишек алдына сығып киттем. Ишек алдында йөрөп керһәм, бер заманды сабый тауышы килә. Һандыҡты асып ебәрһәм, баяғы ҡамырҙан эшләнгән малайҙарға йән ингән. Һеҙ Ҡамыр батырҙы нисек күҙ алдына килтерәһегеҙ? Әйҙәгеҙ, менә ошо ҡамырҙан һеҙ эшләп күрәтегеҙ, яраймы? Һеҙ эшләгеҙ, ә мин һеҙгә әкиәтте һөйләйем дауам итеп. Әйҙәгеҙ әле, үҙегеҙгә таҡталар да бүлеп алығыҙ. Менә шул алдыңа һал, менә шулай. Әбей бабайға һөйләп биргәс булған хәлде, бабай тамам аптырауға ҡалған. Баяғы балыҡтың әйткән һүҙҙәре ысынға сыҡҡан. Шунан балыҡтың итен ул үҙенең малайҙарына ашатҡан, һөйәктәрен 2 этенә ашатҡан. Балыҡтың итен ашаған малайҙарҙың баштары тәңкәләр менән ҡапланған. Һәм был малайҙар көн үҫәһен 1 сәғәттә тиҙ генә ҙур итеп үҫкәндәр ҙә киткәндәр. Эй, әбей менән бабай ҡыуанған быға. Һәм үҙҙәренең иң ҙур малайҙарына Ҡамыр батыр тип исем ҡушҡандар. Беҙҙең Азаттың Ҡамыр батыры бөтөнләй ҙур килеп сыға. Әйҙә күрәтәйем әле. Һеҙ тыңлағыҙ, яраймы? Үҙегеҙ эшләгеҙ, үҙегеҙ мине тыңлап ултырығыҙ. Шунан бер заман Ҡамыр батырҙың донъя гиҙеп йөрөп ҡайтҡыһы килеп киткән. Ҡамыр батыр йөрөп ҡайтҡым килә тип әйткәс, әбей менән бабай бик ҡайғырған быны ишеткәс. Шунан Ҡамыр батыр ныҡ итеп үтенеп һорағас, риза булғандар. Шунан бер көндө Ҡамыр батыр әйткән: «Атай, һин миңә уҡ менән ян эшләп бир, һәм ҡылыс эшләп бир. Юлда миңә кәрәгер», тип әйткән Ҡамыр батыр. Бына ошондай ҡылыс эшләткәндер моғайын, бит. Тағы ла ҙурыраҡ булған микән? Ошондай булған микән, әллә ҙурыраҡ микән? Ошондай булғандыр ул, бит. Сығып китергә әҙерләнеп бөткәс, мә быныһын, Сәйет, һин артабан эшләп ҡуй.
Камыр Батыр ошолай бер уқты алган да, келәттең өрлөгенә кадап куйган. Шунан туганына әйткән: "Әгәр ошо уктың башынан май тамып торһа, тимәк мин исән һау йөрим" дигән. "Әгәр инде ошо уктың осыннан кан тамһа, тимәк мин бәләгә тараган булам, кустым" дигән. "Һин мине эзләп юлга сыгырһың, яраймы" дигән. Киткән был, киткән. Япа-яңгыз гына торган бер өйгә барып иткән. Аргымагын ситкәрәк бәйләп куйган, ошо өйдә ул йоклап китергә уйлаган. Ә был өй? Был өйдә кем яшәгән дип уйлыйгыз? Мәскәү. Мәскәй әби яшәгән, дөрес. Ә Мәскәй әби кем булу ул? Урлыкас. Убырлы карсыгы. Гелән явызлык, насарлык кына уйлап йөргән әкиятләрдә усрай тыгырган карсыгы бит. Мәскәй әби Камыр Батырды каршы алган да: "Кем булаһың, улым? Кайдан киләһең? Кайсы илдәргә китеп бараһың?" дип һораша башлаган бит. Камыр Батыр Мәскәй әбинең һораударына җавап биргән дә: "Бик асыктым бит әле, әбекәй. Ашатмаҫһыңмы?" дип һораган. Мәскәй әби кауанып, Батыр алдына өҫтәл өҫтенә күп итеп тәмле ризыҡтар ултырткан, эсемлектәр дә ултырткан. Камыр Батыр бер нимәне шикләнмәй ашаган, эскән. Шунан бер заман тәгәрәп тә киткән. Моның бер исемлеге Ағыулы булып сыҡҡан. Камыр Батырҙың өйҙән сығып киткәненә бик күп ваҡыт үткән. Бер көндө ҡустыһы уҡты сығып ҡараһа, уҡтың башынан ҡан тама икән. Шундуҡ көтөп тормайынса, ата-әсәһе менән хушлашҡан да, ҡустыһы ағаһын эҙләргә юлға сыҡҡан. Үҙе менән теге балыҡтың һөйәктәрен ашаған 2 этте лә эйәртеп алған. Был 2 эт туп-тура Мәскәй әбейҙең өйөнә алып барған. Атын ситкәрәк бәйләп ҡуйған да, өй эсенә үтәм генә тигәндә, ҡаршыһына бик матур, һылыу бер ҡыҙыҡай килеп сыҡҡан. Килеп сыҡҡан да әйтә икән: "Егет, әгәр йәнең ҡәҙерле булһа, тиҙерәк кит бынан" ти икән. Ә егет нимә тигән? "Юҡ, мин ағайымды күрмәйенсә, китмәйем бынан" тигән. Ҡыҙыҡай, Мәскәй әбей һине бик ныҡ һыйлар. Һыйлаһа ла, зинһар өсөн бер нимәһен дә ашай күрмә дип иҫкәртеп ҡуйған. Егет ҡыҙҙың әйткәнен тыңлаған бит. Кергән, Мәскәй әбей уны ла ҡаршы алған. "Мә, Сәйет, һиңә Камыр Батырҙың кәүҙәһе булды, һин эшләп ҡуйарым." Егеттең алдына төрлө тағын өҫтәргә бик күп ризыҡтар ҡуйған. Был егетте Мәскәй әбей аша тип өй һыйлай икән. Ә егет теге ҡыҙ уға иҫкәртте бит инде. Шуға бер нимә лә ашамай, тик кенә ултыра икән. Шунан бер заман өй йәне көйөп киткән дә, Мәскәй әбейҙе уҡ тотоп алғанда: "Әйт, ҡайҙа минең ағайым?" тигән. "Әйтмәһәң, һине ебәрмәйем" тигән. Шунан Мәскәй әбей ҡотосоп киткән. Камыр Батырҙы ебәрергә вәғәҙә иткән. Шунан Мәскәй әбей Камыр Батырҙың йәшереп ҡуйған кәүҙәһенә бер тылсымлы ғына һыу бөрккән. Һыу бөрккән икән, Камыр Батыр терелеп уянып та киткән. "Ай-һай, ҡайһылай оҙаҡ йоҡлағанмын" тигән булған Камыр Батыр. Шунан теге матур ғына һылыу ҡыҙыҡайҙы ла Мәскәй әбейҙән азат итеп, ҡустыһы менән икеһен атҡа ултыртып, туған яғына оҙатҡан Камыр Батыр. Ә үҙе ары киткән. Әле Әҙиләнең Камыр Батыры әҙер дәме? Әйҙә ҡарайыҡ әле, Әҙилә, күрһәт әле миңә. Әйе, мына матур итеп Камыр Батыр эшләгән. Ҡарағыҙ әле, Камыр Батырының мына ҡулында бер ҡылысы ла бар, бит. Шәп килеп сыҡҡан Әҙилә. Молодец. Тағын кемдеке әҙер? Данилдыҡы ла әҙер. Әйҙә ҡарайыҡ әле Данилдыҡын. Данилдың Камыр Батыры көслө. Ҡарағыҙ әле ҡайлай ул. Башына бүрек тә кейеп алған, ҡулына ҡылыс тотҡан, аяҡтарына ситек тә кейҙергән. Азаттың Камыр Батыры бигерәк оҙон. Күҙҙәрен матур итеп эшләгән Азат, бит. Шулай ҡылыс тотторған. Ә Сәйет беҙҙең Камыр Батырҙы баҫтырып ҡуйған, әйме? Мин нимәлә туҡтағайным әле ул? Ките бара икән, бер ҙур ҡалаға барып еткән. Шунан бер ҡартҡа фатирға кергән. Был ҡарт үҙенең ҡулынан килгәнсә Камыр Батыр алдына шулай һый-хөрмәт ҡуйған. Камыр Батыр үҙе ашап-эсеп ултыра икән, үҙе илдә булған хәлдәрҙе һорашып ултыра икән. Ҡарт әйтә икән: "Эй, балам", ти икән. "Бик һәйбәт кенә йәшәп ята инек тә, беҙҙең ҡалаға бәлә килде. Бер дөйөү, ҙур башлы дөйөү, ти. Ошо ҡалала йәшәргә уйлап,
Безнең бөтәбеҙҙе лә ҡырып бөтөрөргә теләне, ти. Шунан батша дөйөүгә илселәр ебәргән, ти. Эй, дөйөү, нимә теләйһең шуны бирәбеҙ, нимә теләйһең шуны эшләйбеҙ, тик беҙҙе тыныс ҡалдыр инде, тигәндәр был илселәр. Ә дөйөү нимә тигән? Әгәр миңә көндә бер ҡыҙҙы ебәреп торһағыҙ, мин һеҙҙе тыныс ҡалдырырмын, тигән. Бына шулай. Көндә бер ҡыҙҙы хәҙер дөйөүгә ебәрәләр икән. Бөгөн Сират батша ҡыҙына еткән. Батшаның берҙән-бер генә ҡыҙын Суйын һарайға бикләгәндәр. Уны бер һаҡсы һаҡлап тора икән. Уны бөгөн дөйөү алып китергә тейеш, ти. Шулай итеп ҡарт һөйләп бөтөрөүе булған, Ҡамыр батыр үҙенең ҡылысын алған. Мәләзат, һин Ҡамыр батыр икән, ти бит. Үҙенең уҡ һаҙағын алған да сығып киткән теге һарайға табан. Бер заман ел, дауыл ҡубып сығып киткән. Ҙур башлы дөйөү Ҡамыр батырҙың ҡаршыһына килеп тә баҫҡан. Дөйөү Ҡамыр батырға: «Һин бында нимә эшләп йөрөйһөң?» тип һорай икән. «Мин батша ҡыҙын ҡотҡарырға килдем», тип яуап биргән Ҡамыр батыр. Шулай тип әйткән дә үҙенең ҡылысын алып берҙе һелтәп кенә ебәргән икән, дөйөүҙең башын өҙөп тә төшөргән. Шунан шул башын дөйөүҙең Суйын һарайҙы күтәреп аҫтына тығып ҡуйған. Ә дөйөүҙең кәүҙәһен диңгеҙгә ырғытҡан, ти. Батша үҙенең ҡыҙын иҫән-һау күргәнгә шул тиклем ныҡ ҡыуанған, хатта дөйөүҙе кем үлтергәнен, кем еңгәнен һорарға ла онотҡан. Әйҙә, Сәйет беҙҙең батша булһын, бит. Ана шулай киәле. Шул саҡта халыҡ араһынан Ҡамыр батыр килеп сыҡҡан. Килеп сыҡҡан да бер ҡулы менән генә Суйын һарайҙы күтәргән дә дөйөүҙең килбәтһеҙ башын китереп тә сығарған. Йыйылған бөтә халыҡ Ҡамыр батырҙың шундай батырлығына хайран ҡалған. Батша бик ҡыуанған. Вәғәҙәм буйынса ҡыҙымды һиңә кейәүгә бирәм, тигән. Шунан тағы 3 көн, 3 төн буйына туй барған. Бөтә халыҡ ҡыуанып, йырлаған, бейегән, ти. Ҡала халҡы рәхәтләнеп байрам иткән. Улар әле лә шулай матур итеп донъя көтә, ти. Һәйбәт итеп йәшәп яталар икән. Һеҙгә әкиәт оҡшанымы? Эйе. Ә һеҙгә, дуҫтар, Ҡамыр батыр әкиәте оҡшанымы? Ҡамыр батыр кеүек аҡыллы, ярҙамсыл, изгелекле, тура һүҙле булып үҫегеҙ ярармы? Ә Ҡамыр батыр кеүек булыр өсөн нимәләр эшләргә кәрәк? Аҡыллы булырға кәрәк. Эйе, Көслө булырға кәрәк. шулай уҡ тыуған илеңде, ата-әсәңде ныҡ итеп яратырға кәрәк. Шулаймы? Тоннага түлән. Әлегә етеп торор. Иртәгә һеҙҙе тағы ла әкиәт көтә. Һеҙҙең кеүек иғтибарлы, түҙемле, ихтирамлы балаларға әкиәт һөйләге генә килеп тора. Әлегә һау булығыҙ, йүгерегеҙ бар. Йүгерегеҙ. Күрешкәнгә тиклем, дуҫтар.